Kacang panjang, kacang kedele, kacang boncih, kacang tanah, tu suburnyo di ateh tanah itam. Diagiah lo pupuak tu. Disiang. Tapi kalau paku ndak. Ndak dapek di tanah itam, di tanah merah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karumbuik karambia tumbuah subur. Lai ka namuah di ateh atok rumah bagonjong ijuak. Paku tu tatap iduik mewah. Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari surang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu, dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyo kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua, pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kok sasaba tu pejabat, Pak, ndak ka korupsinyo. Tapi nyo ndak saba. Bismillahirrahmanirrahim. Yang dihormati Bapak Pengurus Masjid Agung Pasaman Islamic Center, niniak mamak nan baurek limbago batan, nan babatang cakam ka bumi, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babungo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Alim ulama cadiak pandai, suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Tempat bertanya bagi kita seluruh orang muslim. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, baliau duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak gadang dagang. Tingga di rumah si jangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiangnyo panjang si ralo lelo, tonggaknyo pendek si rajo bonsu, si tindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malakok, dapuanyo si ambam puruak, biliaknyo si puti bungsu, dampa-dampa labah mangirap, antiang-antiang diisap buruang, jambua-jambua diambiak kumbang, gonjong rumah rabuang mambacuik. Jikok diliek ka halaman, halaman carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang, anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Itulah ibu-ibu nan tingga di Minangkabau. Manga? salain dari mamasak, manjarum jo marendo, batanun di ateh anjuang. Jadi, jan disuruah jo ibu-ibu ko ka sawah, Pak. Basisiak kakinyo. Sekarang pertanyaan saya kepada ibu-ibu, ba mangko bundo kanduang namonyo di Minang? Lai tahu ibu salamo ko? Pagi ambo tanyo tadi, indak lo tahu. Kini indak lo. Iya kan? Abialah ambo se manjawab. Kok kurang tapek, tapekan ambo, kok salah, batuan ambo. Karena ibu-ibu ko nan pernah manganduang. Iyo. Presiden inyo nan manganduang. Menteri inyo nan manganduang. Gubernur inyo nan manganduang. Bupati inyo nan manganduang. Ustad, ibu-ibu tu jo nan manganduang. Kapalo dinas, kapalo badan, nan tak bakapalo. Iya kan? Ibu-ibu tu jo nan manganduang. Mangko tapek namonyo bundo kanduang. Sipatnyo lah tadi, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Jadi, kalau jalan katidiang pakir miskin, isi. Kan? Disasuaian jo namo tu. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Bahebatnyo ibu-ibu tu. Satintiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapasamannyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat badan, sampai cito-cito, menjadi anak cucu yang saleh, yang salehah, anak cucu kito masuak sarugo nanti setelah di akhirat. Amin. Bundo kanduang, niniak mamak, amai bapak, urang siak, pejabat, dan seluruh kita orang mukmin, kita mohon kepada Allah diridai kita di dunia dan di akhirat, dan dimasukkan ke dalam surga. Sia nan paliang lamo manjajah awak Indonesia ko sabalum merdeka, Bu? Sabananyo urang Barat tu lah manjajah awak. Spanyol, Portugis, Inggris, tapi nan paliang lamo Belando. Itulah kamalangan nasib awak. Salamo ambo sajak dari SD lah gaek lo kimbo kini, nagari awak ko taruih nagari berkembang. Alun ado ambo mandanga Indonesia ko lah gaek lo ambo kini nagari maju. Iya kan? Malah ka baralek urang Indonesia ko mambuek onde-onde hanyo sarayonyo ka urang. Jan lah ka mambuek oto, onde-onde. Iya kan? Mamasak nyo sarayo ka urang. Abang ko ndak maju-maju, takdir Allah, kadarullah, nan manjajah awak tu Bulando. Bulando ndak mau berbagi ilmu. Ndak usah ilmu nan lain, Pak. Mamasang beton sajo. Iya kan? Ndak amuah Bulando maaja ka urang awak, supayo bangunan ko tahan. Ibu-ibu kalau pai ka Bukittinggi, di Lembah Anai tu, kan ado rel kereta api tinggi. Tu pondasinyo di bawah. Bara ka gadang aia, ndak pernah takorek pondasinyo tu di aia. Sampai kini. Ado dakek urang manjua paragede, itulah di palaweh jalan. Tu urang awak mambuek jambatan, tiok tahun anyuik. Ini bapak-bapak. Ciek tu buktinyo. Nan kaduo di Indaruang. Untuak aia ka masuak pabrik, itu aia batang aia nyo ampang dek Bulando ko. Alun pernah runtuah, alun pernah direhab untuak tampek lalu aia tu sampai kini. Iya kan? Kemudian ado jambatan awak ka pai ka Unand di Limau Manih. Kaum muslimin, para jamaah, ndak pernah dianyuik galodo. Dibuek jambatan di sabalahnyo kembar. Tibo galodo, anyuik. Iya kan? Kito ndak basangko buruak doh baa kualitas pambangunan, tapi nan jaleh, Bulando manjajah, sabagian arato awak nyo ambiak, tapi nan nyo bangun tagok. Bu, dahulu semen dari Indaruang tu ka Taluak Bayua kan jo lori. Atu tonggak lori tu dari basi, pondasinyo tembok. Urang punyo sawah kini, karano lori ko ndak ado lai, semen tu jo kereta api. Satiok ari nyo tokok tembok tu jo panokok, dilubangi, diagiah paek, ndak talok doh, Pak. Jadi, pondasi-pondasi tonggak lori tu ndak bisa dianjakan sampai kini. Atu nan mambangun Bulando. Ha. Caliak Hong Kong, Malaysia, India. Ba mangko majunyo dari awak, nan manjajahnyo Inggris. Inggris tu mau berbagi ilmu. Atu mangko sampai kini Indonesia ko tetap bangsa yang sedang berkembang, entah paruiknyo nan kambang, entah tingkuraknyo, entah matonyo, ndak jaleh doh. Pokoknyo namonyo negara berkembang. Itu sajo taruih. Mungkin lah mati ambo nanti, negara berkembangnyo. Iya kan? Nah. Manga Bulando tu tujuannyo ka nagari awak? Negara-negara di Eropa tu, Pak, ketek-ketek, Pak. Awak ko memang incaran dari urang barat tu, labiah-labiah nan maju. Di awak banyak pulau, Indonesia sicik. Belando tu negara maju, tapi negaranyo ketek. Lari lo ka Amerika Selatan, Amerika Tengah, Uruguay tu, ah. Bapak-bapak, kaum muslimin, para jemaah, penduduknyo 4 juta. Di awak lah 200 juta labiah. Iya kan? Kalau orang-orang maju itu ingin menghancurkan Indonesia seperti Suriah, seperti Irak, itu akan mudah saja menghancurkan bagi negara maju itu. Tapi mereka tahu semua Indonesia ini pasar mereka. Japang, otomotif pasarnyo kamari. Asa ado kalua oto baru, Pak, nyo utang di urang Pasaman ko. Eh, ndak urang Pasaman sajo, urang Indonesia. Sabab satiok oto baru kalua, lah ado se urang awak makai, Pak. Avanza ko nyo bagi duo, bagi tigo kini. Nyo kalua nak di Avanza Raize namonyo. Avanza ko ado dulu Avanza Veloz. Kini nyo bagi duo lo. Veloz ciek, Avanza ciek. Hanyo utang di urang awak sado tu. Iya kan? Ha. Untuak mautang nan baru tu, nyo jua oto nan lamo, ha, pitihnyo ko nyo bayia ka DP. Sampai mati nanti utang tu. Karano urang awak indak ingin baraja. Iya kan? Panjaik nyo bali jo ka Cino. Nah, itu. Ado urang Pasaman ko nan pandai buek panjaik, cah. Ado, ado. Jadi, urang tahu Indonesia ko pasar. Kalau Rusia jo Amerika, tahu nanyo pasar senjata. Bara banyaknyo Pak Prabowo mambali sanjato tang ko, Pak? Urang awak badia-badia kalupak pisang, bisa mambueknyo, Pak. Alah agak maju dulu saketek di Sungai Pua, lah pandai mambuek badia, nyo bunuah Balando, nyo bunuah di Balando. Jadi, Belanda itu selama menjajah negeri kita, bukan kerjasama perdagangan. Bukan organisasi VOC, tapi nan nyo cari ameh. Ndak jauah dari siko dah, ambo wirid, namonyo ko. Ado tambang ameh di Bonjo ko. Ambo tanyo, "Apo ko awak punyo tambang ameh?" "Ndak lah, bekas Balando, Pak." Di lah abih ameh awak ko dinyo. Mangaji lo ambo ka Talang Babungo, Solok. Itu ado tambang ameh 70 kilo dari Talang Bungo tu. Urang nan jolong pai ka sinan, di batang aia banyak dinyo basuo ameh serak-serak. Apo ko tambang ameh ko lah urang awak manamuan, Pak? Indak, Bulando, cek. Jadi, nan sabana diambiak dek Bulando untuak mampalaweh nagarinyo, ameh. Ha, kini batanyo ambo ciek lai. Tapi sabanyak ko ameh di Sumatera, nan paliang banyak di ma ko? Di Bangko. Di ma? Manyabuik pantun dek urang. Didulang sadulang lai, pandulang ameh di Bangko, diulang saulang lai, panjapuik kaji nan tingga cako. Jadi pagi cako kan tagantuang kaji ko baru. Ha, kito ulang kini. Nah, jadi nan jaleh itulah kadarullah, sampai kini negeri kita belum maju. Lah salamo tu Pertamina, Pak, sajak dari Caltex sampai ka, namonyo patang. Ayo. Kini lah Pertamina. Alun pandai urang awak maolah minyak mentah tu. Iya kan? Ini. Ambo tanyo lo ka nan lain, sabananyo lah banyak urang awak nan pandai, Pak. Pi oknum-oknum nan bakarajo jo asiang tu, nyo ndak ka mampakayo bangsa doh, mampakayo kaluarganyo. Jadi, kalau lansuang urang awak maolah, ilang jatahnyo je. Acu itu mental urang awak baru, Pak. Tamasuak sabagian pangurus musajik, nyo ambiak pitih musajik ko. Iyo, Pak. Ha. Di Padang tu pitih korban nyo ambiak di pangurus musajik ko. Masuak tansi. Ai, Bapak. Parah. Iya kan? Situ baru. Lai sehat ibu-ibu, bapak-bapak? Kito lanjuikan kaji awak tadi pagi. Orang yang paling baik adalah yang paling baik. Kurang ajar. Ini kan? Nah, ini. Para jemaah yang terhormat, mengenai akhlak itu, kenapa tidak disamakan dengan moral? Moral itu berasal dari bahasa Inggris. Orang bermoral belum tentu berakhlak. Orang berakhlak pasti bermoral. Nah, karena apa? Akhlak itu berasal dari bahasa Arab. Ya kan? Akar katanya khalaqa, yakhluqu. Nah, dia bisa berubah kata kerja itu menjadi kata benda. Kalau Allah, khaliqun, pencipta. Kalau kita, makhluqun, yang diciptakan. Nah, orang yang berakhlak adalah orang yang sebagai makhluk hubungannya baik dengan Khalik. Ini bukan perkara dia beragama Islam. Seseorang yang menghambakan diri kepada Khaliknya, Allah, maka dia akan berakhlak. Ambo kutiko di pasantren dulu, Pak, itulah pasantren satu-satunyo di Sumatera Barat dulu nan mampalajari palajaran SMA. Barek, Pak. Ado palajaran nan tak masuak di utak ambo, namonyo aljabar ciek, ilmu ukur ciek. Kalau lah itu masuak guru tu ka dalam kelas, ambo lah bantuak ibu-ibu mandanga kaji ko lah lalok tu. Tak masuak di pangana ambo tu. Nilainyo di rapor tu 4, merah. Nah. Tapi kalau baraja kaum muslimin, tafsir, ilmu tafsir, hadis, mustalah hadis, fikih, usul fikih, ya kan? Sampai saya kelas 7, bapak-bapak, itu tarang kapalo ambo. Itu mungkin ndak ditakdirkan ambo jadi insinyur, jadi dokter. Waang jadi mubalig selah. Walaupun ndak sampai ang kuliah nanti, waang kanyo undang dek urang kama sajo, kecek Allah. Iya kan? Nah, iyo, Pak. Labiah sajak masuak YouTube ko. Iya kan? Kama sajo undang dek urang. Lah gaek lo mangko viral. Udah, udah, Pak. Atau, jadi itu takdir Allah ka ambo. Namun masih takana di ambo kini, Pak. Iya kan? Antara makhluk dengan Khalik, ini ilmu ukur ya, sama dengan dua titik dihubungkan oleh satu garis. Kalau titik yang satu, itunya dia makhluk, semakin mendekat kepada titik yang satu lagi, maka garis penghubung tadi akan semakin lurus. Kalau titik itu semakin menjarak, mako garihnyo tu pencong-pencong. Ndak bisa luruih. Ya kan? Jadi, orang yang mendekatkan diri kepada Allah, itulah orang sebenarnya nan diarokan untuk berakhlak baik. Di urang kalau macam-macam karajonyo, Pak, bia salat nai nyo, bia baagamo Islam nai nyo, tapi karajonyo nan dilarang Allah se. Maka hatinya tidak dekat dengan Allah. Nyo ndak maraso dipandang dek Allah tu. Jadi, bak kato inyo se mangarajoan sasuatu tu. Nah, prinsipnyo ciek se lah nyo. Ah tu, nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kutiko awak bajabatan ko dibayia dulu. Urang lah co itu sadonyo. Kok masuak narako kali basamo-samo. Ah, tu. Nyo buek kasimpulan model itu. Iya kan? Itu perkataan mulut. Ka mati se manusia ko, Pak, saingkar-ingkarnyo alun masuak narako lai. Ka mati sajo manyasa. Minta baliak ka Allah. Ya Allah, sebab yang dilihatnya alam gaib, doso-dosonyo nampak. Seperti Fir'aun, Bu, ketika timbul tenggelam di dalam laut itu, ingin rasanya dia lagi bertuhan kepada Allah. Tapi ndak dipadia dek Allah, bah, nyo masuakan dek malaikat lumuik ka dalam muluiknyo. Iya kan? Sehingga ndak bisa nyo mambaco la ilaha, waang ndak biaso mambaco iko doh, kecek Allah. Maka kamu ndak akan baca ini mengakhiri hayatmu. Lah sadonyo urang mati dalam lauik tu, Bu. Fir'aun 7 hari mangko mati. Padahal lah panuah paruiknyo dek aia. Ah, begitu Allah menyiksanya dulu. Mayatnya tidak dihilangkan, ditulakan dek ombak ka pantai. Kemudian dipungut, diawetkan, sampai sekarang masih ada. Ambo mancaliak di fotonyo sajo, sabab ndak ado pitih ambo ka pai ka Mesir tu. Ado fotonyo di buku Agus Mustafa, ya kan? Firaun tu kapalonyo panjang, Pak. Kateh ka bawah panjang tu, ah. Badan agak kuruih, iduang bengkok. Ya kan? Ha. Kecek ayah ambo dulu, takana dek ambo ayah ambo lai. Urang kalau bengkok iduangnyo dalam tu mada tu, cek. Patuiklah Firaun ko mada. Iduangnyo bengkok. Jadi kalau ado bawahan apak, anak buah apak, nan mada, caliak se iduangnyo. Tu Firaun. Ya kan? Jadi sampai sekarang mumi namanya, dia masih ada, diawetkan. Untuk apa? Untuk contoh. Apa kata Allah kepada kita? Ini raja yang sangat berkuasa dulu, yang banyak membunuh anak laki-laki, yang memusuhi Rasulullah, yang menjadikan Rasulullah terusir dari negerinya, pindah ke Palestina. Ah, ini akibatnya, kata Allah. Ya kan? Nanti dia akan masuk neraka. Jadi, bia baagamo Islam, urang bia taat, salat, Bu. Tapi bacampua se nan halal, nan haram di iduiknyo, itu urang ndak takuik jo Allah tu, ndak dakek atinyo jo Allah. Orang yang dekat dengan Allah itu ada bisikan untuk mengerjakan yang buruk, tapi ndak jadi. Allah maliek je. Ado lo kayakinan urang lai. Kalau urang maliek, bisanyo kaduan awaknyo tangkok. Tapi kalau di Allah nampaknyo aniang sajo je. Nah, itu dasarnyo nyo ambiak jo punyo urang. Ndak takuik ang di Allah, lai. Tapi Allah tu ndak ado managahan lai, kutiko maambiak tu nyo padia sajo je. Benar begitu Allah itu, benar. Tapi kita seperti layang-layang dibikin. Di Pasaman ko masih ado ndak pemuda awak, Pak, nan mambuek alang-alang danguang? Ha, itu manggeahnyo, Pak. Kalau di tabangan malam hari ndak ujan, ha, manggeah. Baa ko bisa cak itu nyo. Partamo karateh rancak. Nan kaduo bingkai balan. Nan katigo taraju tapek. Nan kaampek angin nado. Nan kalimo banang panjang. Nan katujuah ado urang manjuangan. Baru melejit layang-layang tu. Tapi kutiko di ateh tu nyo lupo. Baa mangko aman nyo tabang, ya kan? Karano angin sepoi-sepoi. Pi dek nyo lupo, nyo lah tinggi, ndak tampak dinyo nan bawah, macam-macam se karajonyo, didatangkan dek Allah istidraj. Ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun kilek lah tibo. Taraju putuih, bingkai patah, karateh cabiak, ikua diparotai urang, banang panjang putuih, manampiak tibo di bawah. Ado ndak urang kiro-kiro sabalun masuak narako, nan nyo baituan dek Allah di dunia ko? Ado. Tu salah satunyo kini si Sambo. Ya kan? Inyo mangumpuan arato ndak ado lihainyo lai. Tapi ndak amuah Allah mambian. Sabananyo Allah ibo tu agar dia kembali bertobat. Kalau pakaro bertobat, Bapak Ibu, Allah ko ndak pancikik maampunan awak tu. Ah, tandonyo, bacolah surah Ali Imran. "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Bersegeralah kamu mohon ampun kepada Tuhanmu. Kami pezina, bersegeralah bertobat. Kami korupsi, bersegeralah bertobat. Ya kan? Kami berjudi, segeralah bertobat. Kalau kamu bertobat, kemudian kamu isi hidupmu sesudah itu dengan amal saleh, dan tidak kamu bikin lagi dosa yang sama, wa jannatin arduhas samawati wal ard. Aku sediakan untukmu sorga tempat tinggal. Jadi orang masuk sorga itu bukan orang yang taat semenjak kecil. Ya kan? Orang yang telah dapat ampunan, walaupun dosanya besar, dapat ampunan, diubahnya, ndak dikerjakan lagi, diisi hidup ini sampai mati dengan amal saleh. Orang itu disamakan dengan orang yang taat. Masuk surga. Nyo lapor lah dek Allah ka awak, sarugo tu salaweh langik jo bumi. Kita ndak akan bisa mengitari langit dan bumi. Berapa luas langit dan bumi? Kalau dibikin kendaraan secepat cahaya. Berapa kecepatan cahaya ini? 3.300.000 kilometer per detik. Ndak per jam, nak. Pesawat membawa ke Makkah tu 900 kilo sajam. Ya kan? Ah, kendaraan, kalau dipadam lampu ko, Pak, kan kalam tu, diiduikan baliak, kecepatannya menerangi ruangan itu ndak tangguang capek. Kalau ndak pakai iko ambo, tadanga ndak jauah suaro. Ah, ndak, a nan mambao listrik, baterai. Ah, dibuek kendaraan sacapek cahayo tu, disuruah mangaliliangi sarugo atau mangaliliangi langik jo bumi, dia akan bisa menyelesaikan 30 miliar tahun. Ah, dibuek kendaraan sarupo itu, 30 miliar tahun baru takaliliangi sarugo dinyo. Kok urang sopirnyo lai mungkin? Urang umua 56 sajo, umua 58 ndak picayo lai, nyo pensiunan urang. Nah, sudah pensiun tu sakik-sakik, sarawa lapang, gaji ndak sagadang dahulu, SPJ ndak dapek lai. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, alah manuang-manuang, sapulang karajo, alah kain-kain saruang. Ya kan? Atau bitu-bitu saja. Akhirnyo sakik-sakik, kok ndak sakik gulo, sakik gilo. Ya kan? Ha, itulah stroke saja. Sudah tu mati. Nah, banyak awak cak itu. Iyo. Jadi ketika bekerja, berhematlah. Ya. Ado pegawai ko sampai pensiun, Pak, SK-nyo di bank se. Pensiun di bank se. Karano ndak putuih jo utang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat. Jadi, kalau orang berakhlak baik, raso takuiknyo ka Allah semakin dalam. Kacang panjang, kacang kedele, kacang bonci, kacang tanah, tu suburnyo di ateh tanah itam. Diagiah lo pupuak tu. Di siang. Tapi kalau paku ndak. Ndak dapek di tanah itam, di tanah merah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karumbuik karambia tumbuah subur. Lai ka namuah di ateh atok rumah bagonjong ijuak. Paku tu tatap iduik mewah. Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari surang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu, dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyo kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua, pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Kok sasaba tu pejabat, Pak, ndak ka korupsinyo. Tapi nyo ndak saba. Kalau ado nan salah, Bu, tu dari ambo. Ka Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kalau salah ka ibu jo apak, ambo minta maaf. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Ambo tutuik lo lah jo pantun nyo. Sabab Ristawardi itu ciri-cirinyo. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ibu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pailah lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.